Daniel Torriano. Daniel Marian. Namatay Jake Isnilbay. Militares Toronto Pertaras Harap Pemanaman Anderson Foul jersey number 20 Ricardo. First personal foul, second team foul. First show, basket two. Second show, basket two. Ricardo, Tubarayan. Pasok Vallejo. Imabandaran. Toronto. Tubarayan. 10 seconds to shoot. Basket two. Ricardo, Tubarayan, pupukul ng pass. Wala, iwabas na siya. Pass Tubarayan. Ruato, 5 seconds. Ricardo, Tubarayan. 10 seconds to shoot. Inside. And there's a foul. Foul is number 16, Feliciano. Kembali sebentar. And there's a foul. Foul is number 19. And inside. First row back. Ada orang di mana? Tubarayan. Tubarayan, wala hasil bayaran. Wala, Tubarayan inside. Tubarayan. Tubarayan, top inside. Basket two. Caio. Pass Tubarayan. Tubarayan press. Tubarayan. Driving violation. Tubarayan sebagai Ansar. Tubarayan. Tubarayan bila Caio. Sebagai Ruato. Tulisan basket two. Ricardo. Tubarayan.
inside. And there's a ball. Seconds to shoot. Ayun na, bibigyan ka natin siya. Kailangan inside. Sila na ba? Peruano. Kailangan pa. Peruano. Wala. Diesel. Tasumi. Wala. Peruano. Tasumi na. Inside Canada. Inside. 10 seconds to shoot. Sila sumita. There's para sila may Meron parang maintenance na para ma-deset yung ano. Ngayon na lang kung Na ganun siya. yung anak niya siya rin sa loob ng 3 months, dalawang beses lang siya nagsimula. Ay, ganun. Tapos ilang days lang ante. Dalawang araw lang. Nakita niya yung violet ante. Yun daw yung ano niya. Malaya. 10 seconds to shoot. 10 seconds for the play. So parang mahina na yung baga ko. Lalo na ako. Toss to the line. And there's a ball. Foul, jersey number 10. Abisal. Second personal foul. First team foul. First row up. Ate, ano lang, parang manyoris lang dito, yung naglalaro ng mga Foul. Foul jersey number 10. Graduate na si First Papa. personal foul. Second team. 10 seconds to shoot. Basket good. Almazan, Pewalaya. Munog yung buto niya ata. Ano ba yun? Sunog? binti. Ito mo na ba? Ay, Basket good. Nakatayo pa naman oo. Ito may CCTV dito. Hindi, bola nila. Hindi naman lumabas eh. Binitawan niya lang kasi nasa technical na yan. hindi. Tignan mo nga, Tek. Ano ba? Ano ba yung pinaglalaban ni kay Bandong? Bola daw nila. Ba't sana kanina nga pa sinabi? Hindi, nabitawan niya eh. Itawan niyo naman eh. Nangyari din. Lugar eh. Ano, baka bugbugin tao na. Labang pa naman sila. Labang naman sila pa ng sabi. Pasurato. Tunggang Rafael. Marami Malaya. Nice one. Basket good.
Anderson. Foul jersey number 9. Almazan. First personal foul, 13 foul. First row wala. Second row back. Ha? Pasok Palio. 10 seconds to shoot. Tolentino. Dari Palio. Tolentino. Anderson. Foul jersey number 18. Subitan. Second personal foul. First team foul. Ayan. 10 seconds to shoot. Right. 10 seconds. Wala na. Pass. Pass to Subitan. The pass. Save ball. Sabat. Albasan daw. Abisay pag-ini. 13 seconds to shoot. Huli. Rolling. Manangan. 10 seconds to shoot. Save ball. 6 seconds to shoot. 6 seconds to shoot. Ruwato. Wala. Limabay inside. Tolentino. Pagkabayan. Zinalo. Wala. Save ball. Seconds to shoot. Rinaldo. Pasok Palio. Rinaldo. Tira. Open na. Awal pass. Pasok Manangan. Wala. Limabay Palio. Wala. Abisay. Pasok dulu. Pass. Mamaya ko Manangan. Kunin natin. Daddy, Anderson. slime niya sa ilalim. Anderson. Foul jersey number 20. Rinaldo. Second personal foul penalty. Alive naman si ate. Ano yung Rinaldo? First row wala. Second row basket. Abisay Kamarayan. Nice one. Ryan basket dulu. Pass. Toronto. Save ball. 16 seconds to shoot. 16 seconds to shoot. Anong quarter na ba yan? Third. Feliciano. Pass to Subitan. Huli. Lamariano. Pagensay. Kamarayan. Kabila. Ito dito. Toledano. Palio. Wala. Lamariano. Torres.
Tumalan. Ito na sa midget siya dati. Oo. Regala. Basket dulu. Tumalan. Basket dulu. Regala. Tumalan. Tumalia. 10 seconds to shoot. Gitna. 5 seconds. Regala. Patay. Resign. Basket dulu. Banan. Pasusunod. Banan. Terwata. Regala resign. Terwata. Regala Tumalia. Resign. Ay, Basket dulu. Nag-practice ata si Papa mo ah. Ah, nag-practice? Oo ka ba? Banan. Nag-practice si Papa mo no? Basket dulu. Ba't si Nico hindi naglalaro? Tumalia. Tumalia. Kali. Kali. Lima pasusunod. Lawan pasusunod. Terwata. Tumalia.